أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьлера салам-моаршал да шуга, бусалба вежарий, йижарий. Вай хьоахадаьд Даьла хьоахаварах лаьца Къуръан аят а, хьадис а. Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض. Боккъал сигаленаши лаьтти кхолларгахьи, واختلاف الليل والنهار. Дии бийсеи башдаларгахьи, لآيات لأولي الألباب. Хьаькъал дешта белгалонаш ма йий. Малаш ба уж хьаькъал дай аьнна хаттар эттача, дӀахо ӀодоагӀаш долча аятагахь хьабелгалбоах Дала: الذين, уж ба уж, يذكرون الله, Даьла хьоахавеш, قياما وقعودا وعلى جنوبهم, ура латташ, Ӏохайша, шоай оагӀонаш тӀа болча хьалехь. Цун тафсир техача Ӏаламнаха аьннад: في كل حاله, массадолча хьала тӀа аьнна. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Шоаш ламаз даь даьлча, ура латташ, Ӏохайша, шоай оагӀонаш тӀа долча хьалехь Даьла хьоахавелаш. Цун тафсир техача Ӏаламнаха аьннад: في كل حاله, массадолча хьала тӀа да из аьнна. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллараш, اذكروا الله ذكرا كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш. عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатах дийцад, Даьла раьза хилва Ӏайшата. قالت, аьннад цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, يذكر الله, Даьла хьоахавеш, على كل أحيانه, массадолча хьала тӀа. رواه مسلم, Муслима дийца хьадис да из. Бухари, Муслима дийца хьадисагахь йоах: عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ӏаббаса воӀах дийцад, Даьла раьза хилва царна шиннена: أن رفع الصوت بالذكر, Даьла хьоахаварца оаз айяр, حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Нах ламаз даь баьлча, Даьла Элча волаш йолча замангахь долаш ма дар. وقال ابن عباس, тӀаккха аьннад Ибн Ӏаббаса: كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. Иштта цар Даьла хьоахавеш хьахезача ховра сона нах ламаз даь баьннилга. Лакха волча Дала ше хьоахаве, ше дукха хьоахавеча тоабанах долда вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.